ថា មុន ថា ដាក់ ទឹក 1 ម៉ាត់ ឲ្យ វា ស្រួល ខ្លួន បន្តិច បើដល់ បើ មិន ចូល game ចូល អី សិន ចាំ យើង គិត គូ គ្នា ទៀត បំលែង Ok, bảo cha yêu của son mui riêng răng này tích bắt đầu mới khai lên game liệu PP ngay rồi mình nhau mà cho ta caster ở ban lên game PP ngay rồi chọn vỏ ở đây bắt đầu bây giờ mà tập PP game bây game score này bây giờ bắt đầu bây giờ let's go pu chụp hình giờ bảo cha một phim phim mà nhóm sang phẩm buồn lắm ai ok bom lấy thì một bạn lên mình tích và sang sắp phẩm buồn lắm ai và tay vì ai đang cho một bên mình tích kia được kia ở mưa ban thế mà pro bạn mưa thế bắt đầu bạn nhóm này nhóm này đang bắt đầu bây giờ ok bom lấy sau đây bạn em mà pro su chăm sau đây bạn em bắt đầu cho mày mình mà chơi pu mưa khang kê còn miên chụp hình roger roger đang kí tâm bước ra ra hồi thế roger nhưng phải cất thả roger kia bởi chẳng bao nhiêu roger mà lên làm nó bằng pro ha con chan chập tam star bị roger khao con chập tam star chung luôn vào này bạn roger ski thì mới kiểu bơm mà đừng mấy mà nói hai sao về rồi roger ski thì mới bằng pro đừng mấy mà nói hai sao về rồi một con này lo co mà vua này lên nẹt để quạt chia tay roger ấy dừng tới cứ đừng có máy vay thì ra bắt đầu bây giờ roger lớn đi bây để play cả lá mình thay này thì play cả lá khai chia cho chọn đầu môi và play lá khai chia một nút cứ tan thằng ngõ cứ bốc hai sao call thằng magic đi phân thằng ngõ anh đứng thì mùi thì pi cứ ở bây để dương praski thì mùi nó bây để dương play cả lá praski thì mùi chẳng tới được bốc mà rồi đôi chỉ bây để dương praski thì mua giờ lấy ai để mỹ nữa để mỹ ski thì mua bao nhiêu nâng bột mà rồi hai sập rồi ở nơi hai sập kho để mỹ chẳng chả mình tên mà sập đồ chơi đang còn ai mong anh chỉ bên hai cửa là gì láng đồ chơi còn ai bảo phải ai đang trên skin thay thế đang vào đâu bây giờ ok ở con trai tên mà sập đồ star bị đồ thao con star chung mà đồ còn ai phải làm ăn một số mà na xem sập láng chẳng số mà tại mua cho mỹ phải đâu mà là về tràn nè số mà tại mua ở đây ở đâu mà tại bờ sập láng chẳng số mà tại mua chẳng hai sao mà này vào đâu bây giờ ở con trai tên mà đồ star chung đồ còn ai phải làm bị đồ thao con star còn ai ở con trai tên mà pro chan na sa chan na អរគុណច្រើនមើលឡាជុំនៅបងណៃជុំបងសម្លាញ់អស់ទៅពីបងទូទូទីម៉ានអរគុណច្រើនមែនទេម៉ានអូខេបងសម្លាញ់មើលសិនពូចុំមិនមកចេះបងសម្លាញ់ច្រោណាបបលេសកូពូមិញខ្ញុំវាយប្រៅឯណាខាងគេមកទីពីខាងគេឆ្វេងឆ្នាំមុខក្រោយខ្ញុំប្រេប្រេចង់សេរីវាយខាងគេដាក់ទៅអងប្រុសខ្ញុំទៅខាងលើសិនដើម្បីតែការចាត់ការជួយខាងគេឬគ្រីបងណៃបងប្រុសជុំនឹងខ្ញុំមើលជាក់សញ្ញាចិញ្ចើមមកសម្លាញ់ច្រោអាយ៉ានេះគ្មានបញ្ហារឿងគេទេបាទជួយការចេញវាយដល់ទៀតខ្ញុំត្រូវការទៅធ្វើស៊ីខាងគេថាបងប្រុសលេសកូពូខ្ញុំញ៉ាយញ៉ាយបងប្រុសបួចបួចកូរីកម៉ាំងលេសកូពូបួចបឹមបណៃបាក់កោ you say enemy ជោគជ័យបងសម្លាញ់ច្រោណាហ្គេមនេះណាដូចយើងនិយាយចឹងមកសម្រាប់គូសុនគឺយើងស្រួលក្នុងការវាយប្រភេទអេរ៉ូតាន់អញ្ចឹងផងណាបាទសម្រាប់គូសុនផងណាបងប្រុសអូខេបានមកឃីលវើរីណៃគូចប់ពីមកខ្ញុំស្រកមកវិញចុះមិនឡើង1285 MS ណាឡើង1285 Vivo 100 អូខេបងប្រុសហេឡូបងសម្ដីផងណាបាទប្រូធីសុនមកសម្ដីផងណាប្រដឺចុះមិនមកខាងលើបាក់កោគ្នា100អូវាយគ្នាបងវាយគ្នាឆ្លាតចោះថ្លៃបងប្រុសខ្ញុំទៅលើដើម្បីការជួយគាត់សិនបាទខ្ញុំដូចសើស្រួលខ្ញុំអញគ្រូថ្នាក់គណៈពេលខាងគេក៏លុយដកមកម្លាញ់ចុះណាមកផ្លេតបាន2 kill នៅខាងលើផងណាបងសម្ដីមើលទៅតំណងមួយទៀតពូអេតែគាត់ចាប់ពូវិញណៃគប់រីកញ៉ាច់បឹមបាក់កោម៉ាំង let's go you are the enemy ពូមកខ្ញុំ kill and mang អូខេគ្មានបញ្ហារឿងគេបងប្រុសគេនឹងជួយវាយសុខថោគ្នាបាទយើង let's go វាយថោគ្នាមកបងប្រុសចុះបិទ thank you thank អីទៀតបាទគាត់ដល់ខឹងខ្ញុំខ្ញុំទៅវាយបើមែនបាទគាត់ខឹងខ្ញុំខ្ញុំ kill and គាត់មិនខឹងខ្ញុំមកណាបងប្រុសអត់ខ្វល់ស្មៃប្រៅដកថយអត់មានស្មៃទេបាទយើងចុះអីលើនេះខ្ញុំខ្ញុំគិតថាគាត់មកជួយខ្ញុំវាយសុខថោមានអីខ្ញុំខ្ញុំខ្ញុំចលាក់ស្មៃបាទបាទអ្វីចឹង vivo បាទយើងមិនបាច់ខ្វល់ស្មៃទេបងប្រុសជួយខាងគេមកទៀតវិលចុំចាំវាយតែម្ដងខាង enemy ដូចគ្នាណាបងប្រុសជួយគេ let's get it go បាទខ្ញុំ let's go ពូខ្ញុំជីញ៉ាយប្រុសម៉ាំងម៉ាំងគប់រីកម៉ាំង let's go ពូបុចបឹមអណៃរតនាពូជួយខាងគេមកទៀតជួយឈូអរគុណប្រូចាន់ថាអរគុណមួយដុល្លារជួយមកពីប្រូចាន់ថាអរគុណសវណ្ណគិរីបាទអរគុណច្រើនមែនទេបាទបាទ let's go ពូខ្ញុំញ៉ាយយកបានទៅថតមួយពូ let's go ពូបុចម៉ាំងអណៃបឹមយកបានមកឃីតែម្ដងបាទអូខេ kill speed ដកថយដល់ចាញ់គ្មានបញ្ហាបងប្រុសអញគ្រូថារបស់គេបងម៉ាំងចុះបើសិនចូលស្លុយពេកបាទបងយើងណា let's get it go បងខ្ញុំ let's go ពូញ៉ាយគប់រីកម៉ាំងអេត្រេមគូចាប់ពូខ្ញុំជីជី you are slain enemy shot down មួយទៀតដល់បកគេតែម្ដងបងប្រុសជួយនឹងហ្គេមនេះផងណាបងម៉ាំងវិញណាចុះមកខាងគេដូចជាមានការរិកកឌឺខាង enemy រិកកឌឺមួយបាទខាង enemy ដូចធ្វើឲ្យយើងវក់វីវល់វល់តែម្ដងបាទគាត់ដូចគ្នា let's go បងខ្ញុំញ៉ាយបងប្រុសម៉ាំងអេត្រេមពូគូចាប់ let's go ពូខ្ញុំជីជីញ៉ាយបាក់កោមួយ unstoppable បាក់កោធ្លីកលៀនតែម្ដងបាទគាត់ណែបងប្រុសជួយរិកកដល់រិកកគេវាយយ៉ាងហ្នឹងបាទយើងអរគុណប្រូចាន់ថាមួយដុល្លារមិនជួយមនុស្សជួយពូសម្រាប់អសូវីបរុកតូតូទីមានផងណៃអរគុណឆ្នាំដាវីតបាទអរគុណឆ្នាំ30 star ជួយមនុស្សពីដាវីតបាទអរគុណឆ្នាំមែនទេបានអរគុណប្រូផាលីនបាទអរគុណឆ្នាំមែនទេប្រូបូផាលីនមកសម្រាប់មួយសេនជួយមនុស្សផងណៃអរគុណឆ្នាំមែនទេមកដាវីតបាទ30 star បន្ថែម2ដងជួយមនុស្សបន្ថែមទៀតផងណៃអរគុណឆ្នាំមែនទេបានអរគុណឆ្នាំមែនទេដាក់យកបាត់បងដាក់យកបាត់ដាក់យកបាត់យកបាត់យកបងប្រុសដាក់យកបាត់យកអូខេបងឡាញ់ចុះមិនមកចេះពូខ្ញុំដាក់ដល់ក្បត់ដាច់គេដែរខ្ញុំមកសិនមកពូខ្ញុំ let's go ពូខ្ញុំជីបូចមិនណៃប៉ាំងអឺលេមៃប្រាំគាត់ let's go ទូបំអឺសល់ជាបន្តិចពីខាងគេបងម្លាញ់រត់រួចបើឲ្យតែសល់រួចម៉ាំងជួយខាងគេកុំរីកម៉ាំងបបបាក់កតែម្ដងមកសគីលជើងរីខលបងប្រុសអើតែរីខលគេវាយយ៉ាងហ្នឹងបើដល់វាយើងអើគេបងម្លាញ់តែរីខលវាយដល់វាយើងដូចគ្នាប្រុសជួយគេនេះចុះភីងមកខ្ញុំម្ដងចុះម្ដងឡើងអញ្ចឹងបើដល់វាយើងនិយាយទៅឲ្យតែចិត្តដល់ការប្រកួតធំឲ្យចិត្តដល់ការប្រកួតសម្រាប់ M4 ណាចិត្តដល់ការប្រកួត M4 អញ្ចឹងទៅភីងមកបាល់ចឹងចាប់ដល់រីវេទនីលេងមែនទេបើដល់វាយើងណា
này mà pro liên tí xin mà đây phần này brother bạn ok ơi lên tu sao mấy cái ơi nhóm lên iPhone 11 brother 11 phần này bọn sống anh mà dừng tập tập upgrade brother bà pi ai pi ai mấy cái lớp bạn 11 vào lên cho brother bây giờ ok bọn pro chồng mình mà cha bù vì bạn tè tè mũi phiên bài hát game mà tiếp bọn pro chuẩn hàng cái sẽ đến cô bạn xong nhạc nhạc cô bị gom mang bốc bạc có tình đó có brother bây giờ gọi lại ngồi với bọn nó còn pi ai team say qua đây brother bây giờ mình tập pi ai team max man mình brother nhóm joe mong bù ở bên trong ngang ngay chủ đầu đồng chồng let's go bù nhóm nhạc mang đỏ thoi mũi bạc hàng kia prank là rút con bro sang chân nào con chân sang chân nào mà một body chung nó vào này bảo con chân nào tên mà let's go bố mùi mùi sân bóng pro chụp game ní ok khi nhóm reset skill mùi kháng kê khi nhóm bánh hai đường kê bóng pro chụp game đi phần này chạm tinh chạm vay qua thêm đọc xong let's go bố cho nhạc no chạm sọc cổ bảo nhóm ơi đang xây kê rồi nhóm mà dồn mong bố đạt skill bảo vào nhé mà đó con bro mình hút con sạp xem chung nó bị bro mình hút con chân nào tên bảo đó mà ok bóng lãnh anh nhá em thấy bắt đầu mình dùng mình con này khan lên tập pi ngay sau đi trong vỏ vỏ chứ bắt đầu mình nhậu à khan lên tập pi ngay để bắt đầu à lên khan lên pi ngay gì thôi một bài chân tập khan lên pi ngay hero để những thợ lên vì vì play này vì thôi những play này để bắt đầu bây giờ ok bỏ màn tập thợ mới đã chân crack mình phải nhá bóng pro con chan phone này con phone này con pơ con chan thấy sang star chung nó này bắt đầu con chan thấy bắt đầu phone này con pơ con chan bắt đầu man ok âm phong cái lên khan này bóng khan mũi bắt đầu khan mũi sao chan bị bỏ nó phải bay bắt đầu mà chỉ tới mũi chan cứ cái lên mà đòn mà sao vừa chan pi nhân ship đó oh pi mà nhóm lang vĩnh nhà mình má đi crack luôn để bắt đầu cho let's go bù cho chi nhá ngay cô bị gom máng phán bập ở ớt lật rồi chồng mình mang chiếc điện thoại mình vào đây một chút mà tụ sành đến búa chồng đã cái đó của bắt tay khang kia có cái set skill mũi đỏ thoi bên dưới kia thằng lớn chỗ đó tốt nhiều mà chứ bom anh có tiếp bạc cò rồi bầm bầy ớt đạch tê vào đây mình quần cho nó bỏ nó cứ chi lan chi mẹ bạn bro hay có chi sửa bài mẹ vào đây mình nhớ mấy chồng mình khi nhau vào đây bro quay kia mười mờ bro chồng mình còn được khi vào đây bro đã bốc bốc máu bầm cho mà phim mà nhóm sam chiên đĩa rồi phim mà nhóm bọn em bọn nói nha muốn nó tầm cho mà suốt lâu mà sam chiên ấy nè bọn ở đây bây giờ mình phiên bản ha sam bớt rồi bài thu nhóm mình chơi ở đây bây giờ mình sam bớt let's go phu một chồng chỉ chip thu của bài chồng chưa mẹ đó co mà phu là bóng lì giá đang chơi mấy đâu nhanh pro mang bút bạ co với lại trên này rí đó trên cái phiên bản ha anh chậm nhóm vay bên kia được bao nhiêu nè bây giờ mình hàng kế ok let's go phu một chồng chậm ok bom lạnh vừa nãy phu bập mà tinh tiết bạ co nhóm bọn ở thôi men pu mà chạm bạc co rồi con David con trai thêm brother David con trai hàng star chun một này bị brother David con trai thêm brother man ok bom sầm lạnh sau đây phần này bắt pro bora head away smooth bom pro smooth bom pro smooth nè bom lạnh chân ôn sam bây giờ mày lắng đọc pi rồi chieng mà lóng và đỡ bà được sao smooth thế bom pro ok bom lạnh ở đây bắt đầu bắt khuyên phải hai cái này cái này bây giờ cái này ban bảy kia let's see bao nhiêu còn vùng farm này cho con farm vô lui sao này ta let game let's see mang all ra mình ghé đi phần này bom pro let game let's see chặt ca và hai lui đi tích tích tâm khiến sọ sọ bây giờ cái này biết được spray mong ơi chỉ là chơi vừa trông mũi tục can plan là một cái gì đồng phân phú ok vậy dần tới nhỏ khoa khoái vô bởi vậy sẵn những kịch cung hình thiết bom lành cho mình thêm ok mũi ôi dồi bom lành bạn đang bị thơ cho mình bạn đang còn này một bộ game này thay vì bạn đang có thơ bẩm nâng bạn đang bị dương một tờ ok mũi trắng bạn đang còn này ở con sầm nắng ở con trai một tên bạn sầm nắng mũi sen chùm đầu bị sầm nắng ở con mũi sen chùm đầu bạn này bạn ok bom lành vậy mũi sân ở con trai pro panya ở con sầm panya sai sầm bút sen chùm một đầu bạn này bạn đó ở con trai một tên bạn đó bạn ở con bút sen bị sìn nạt bỏ con bút sen chùm một đầu bạn này ok bom sầm nắng bỏ mà nô miền lụa fan cooler ăn bom pro ăn toàn tây bắc toàn miền tây bắc đâu bây giờ bữa nay bom pro chồng mình mà chơi phú cũng bị gầm mắng ok cái lên mũi pháo sao bờ mà đó pre nhóm mới sao bờ chồng mình sao bờ trong khôi trong bài sao mình sao bờ giờ nhóm bài với nhau sao bờ mình lấy sai bán này sao bờ bữa nay bom pro chuẩn ghế đi bữa nay mắng ok ăn miền này kêu mau tây nhưng buồn buồn sần máu nhưng cái tao khang kêu có chỉ một clean mũi ở đây khang kêu mà nói cái rồi mỏ sao bờ mót phải là sao bờ chọn mình là game clean này mình là game clean so tầm đó mà được hai này mỹ là bây thôi chắc nhưng mà trong điện thoại tụt đá bây giờ nhớ đấy là mày ăn mình clean ở đây bây giờ chơi game mang bộ phong prau ở mình là clean nhưng bộ phong thường đăng lên mình qua phái bìa vậy từng ở tầm đó bây giờ bực xong đi kia ok bọn kia phải hai đường cái bọn mánh mới tiệt kia phải hai thế bọn con chuyển ghế đi cùng đi gỡ mũi sân sao bỡ bắt sao bỡ ok mấy sao bỡ bây giờ mà lại ở những giây sẽ khó phú ha đặt nhau vào đây phú chuẩn bị qua let's go phú trong chương trình nhá bốn cho mình nhậu nát skill thì mua chơi nhưng mà đâu bây giờ cho mấy chơi skill thì mua cho chơi nhưng mà đó y bon sắm lại cho nó mấy tờ bẹp đang mình pua tờ chỉ đại skill thì mua cho chơi nha ở chỗ mà pro về chơi nhưng ngang anh chủ đâu làm nhom tao làm tiền pua một trong chơi chơi let's go pua một trong nhạc bốn bấm sai skill mua bên đầu một trong nhạc nhạc có bị gom máng phán bập bạ co mũi phố chặt đó đã tránh ở con trai pro thát ở con trai tiền bạc đơ mà con trai tiền pro thát ở con trai tiền bạc đơ ok bon sắm cho nó let's go pua một trong nhạc bốn bấm giá đặt đập kia mũi pu ở con pro thát bấy nhau con trai pro thát là sắm nạp đập xe chung đồng này bắt đầu con trai tiền bạc mà khi dù lon an thầm đăng ơi ơi soi miên pu chụp hình hang kế let's go chung tiền bạc xong lên xem tiền pu chụp hình quất máy phẳng nhạc chụp phong máng bút bạ co mũi đỏ thoi mũi sân máu bắt đầu bây giờ cho máy là mỹ ô nhầm đã kẹn kẹn vào đây bắt đầu miền nam thật được chỉ kẹn kẹn vào đây vào bây giờ cả để chọn vào vào cho pin còn ban chắc pu mà bom mũi sân máu ở đây giờ đã bây giờ farm vô chiêm sân máu bắt đầu một sớm kẹt đi vạn lên tiếp bắt đầu vào kẹt đi phần này cù sân cầm bắt sầm liêng lại bom pro đi giờ sơ mút bắt đầu vào sơ mút đây bắt đầu bây giờ cù sân này để chọn spay spay vào đây với nhau mà sao bữa trăm nhưng mà thong nát nha sao bữa đừng mấy trăm một kia sao bữa hôm nay bom nát nha sao điện bán được sao đến sao bữa trăm bạn con thằng off ní bắt đầu bây giờ
Ok, bong lại cho đón nhà dù chim bán tình ai thím. Ok, cái miếng bánh hả, khang kia mà nói tiếp đã được bật máy này. Và đây bây giờ, chỉ khai enemy, let's go, bụi tài ở đây. Và đây bây giờ, chỉ thay vô chung bị khai kia nữa. Khi khai chi lan áp ở đây bây giờ, khai áp ở đây bây giờ là máu rồi. Phía rau rồi. Dạ dạy mà số bùa smite ra trên crack miếng bánh hả, let's go, bụi bụi chung chi chi. Em thêm tên cô chó bụi bụi này, bụi em thêm nhạc bụi bụi máng. Ok, bụi này cô chó màu tiền hay. Khang kia bánh nhóm bạc cỏ lại bây giờ khai enemy, let's go, bụi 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 kia, cho mong buồn mình xong let's go buồn mình xong chi chi nhảy bột bầm thì bật kia pu em thấy mình tên sao chưa mình tích hàng kia bom máy sniper mình tên pu anh em bắt tận này bắt đây bắt được hàng kia ngắt chia tay đầu mình ghế này ok chụp chơi đây mình xong let's go pu chụp chơi bóng thì đang sân máu chồng kia này bom máy nhau bom pro Leslie bom trong mấy game nó Leslie admin the main Leslie chop ấy bắt đầu mình dưỡng mà này bom pro mà này thêm bay bốn Leslie ở đây giờ đây mà không được quan đang lên game chạm chạm lướt lướt hàn bàn vai chạm đầu bà Leslie bật chồng chi chi bom bập mười sân máu bom pha mười sân mà anh ca lên một cái tích và đã bảo một giờ được như anh em pro chuẩn kiến nhưng vẫn tới Leslie vào đâu bây giờ rồi giờ bạn đang còn trong đi rồi ok mà đó mà cam đó mà cam đấy mà bạn đang rồi ok mà đó mà cam đó mà cam chân buôn sẵn đó bạn không để gỡ mũi mắng ok mình là kia thế nhưng tranh được sao bờ mũi đấy sao bờ thủ bay qua là bài thủ gì nhóm tay được mấy bọc quan tràn mà đây mình gọi let's go buôn một trăm chín chín thì set skill đó được hai cái ở thì set skill sao mà không phải chót bắt nó ngay ok bom này như vậy vô hàng lớn với sàn bom nó đâu có bắt bạc coi rồi mình rồi vào đây bây giờ let's get it go bom đó có bắt tới và đây mình qua đi kia nhà bạn mẹp chân tay đó và đây mình nhóm let's go buôn không để gỡ mắng thêm buôn một trăm bốn mà này tiếc chóng mà chẳng mình bố là chẳng là rí bóng pro ok bóng lãnh về tình yêu bóng kê bố delay skill mấy bóng pro bạn mẹ chân còn khám chút rao bài kia đi vào đây mình quạt bóng kia nhau mày em đang quạt chung chí chụp cháy vào đây mình chóng dụ bớ bóng pro mà chạy vào đây một chóng chí chí bóng lãnh cho nó nhạc bập bầm ok bóng lãnh bánh thơ ấy bóng dụ bớ dụ ấy thơ vào đây mình nhóng hôm nay bóng pro chủ đình quạt bài kia làm cho thay bóng pro chủ đình quạt đi kia vào đây bóng lãnh cho nó let's go bị gấm mang em thêm cút chop uống nhạc bạn ai phong để chờ đi cút chop u let's go bóng pro chuẩn ghế đi chơi pro dán mũi bạn ai bắn đập kia em thêm cút chop với nãy cũng bị gấm mang chuyển hàng kia bóng pro chuẩn ghế đi bốn bạn ai tiếp phong đập kia mũi tiếp em thêm phú bột tiền mao bong lại chạm cá tiếp phú lên lên mao bong bong lên lên mao bong lên lên bốc bom bốc bom bốc bom lên lên bao giờ không ai xuống sang tràn ok tạo bốc bom mà chọc chạy bao giờ được nhiều em pro chuẩn ghế đi đập bạn ai kia đấy bao bao lên lên bao bao mình nhắm mắt bao giờ let's go mình nhắm ghế đi hôm nay bong lại cho nó nhai nhà pro mang mang chơi skill mình mang đọt thoi mũi sơn giữa bàn mà kill web out mũi bộc bom mà mãi tục sai biến pu lươn lươn mau chơi chơi lươn lươn bom pro nghe bom chơi chơi vivo ok lại bom lươn lươn bom pro lươn lươn bộc bom bộc bom mà bom lại nhớ tục sai tiền tiền pu lươn lươn mau bom lại chơi đấu chơi mình ghế đi hôm nay bom pro ok clear lên mũi mang mình là kiểu bộc toàn tàn nào rồi đây mà giữ kiểu bàn nhà đọt thoi mày lót mình cái máy này rồi ghế đi hôm nay bom pro ha ở khi mày lót mình máy này và đây bây giờ chụp chơi rồi khi nhau mà bộc vài lần bên chỗ chơi rồi thì nhau bọn này bọn lười mất vốn ok dù anh thì dù ai kia Austin mấy má chẳng những kết cùng thì ông pro mà mọi anh các bạn thì mất ông pro chụp hình hàng kia các bạn đừng này thế bọn nó giờ đây bọn nó ai ok thế bọn nó ok thế và bọn nó bọn này bọn này nhảy nhảy mình tiền phụ vài lần máu ở đây mình dưng lười pop cầm ai hàng kia có tất cả máu toàn hàng kia mấy chỗ online này chờ đây rồi bây giờ hàng kia online này rồi mình dưng này bập chui nhom tít máu bom vài lần pop máu Leslie đạn mà copy chrome máu hàng kia máu nói giật vivo ok bây giờ Leslie đang bập nằng lò ok chốc chay bây giờ bài dục bài lò thì hèn mũi chốc chay bây giờ let's go buông xong chi chi ghế nít máy bán trong đợt này phú let's go buông nhóm cùng đi gom mắng bút cả to skill nhom tít ở khăn máu phú ok bọn này cho nó gì bị đặt nhom tít phú thì nhóm bây giờ thường trang can bây giờ bị đặt nhom mà hàng kia mấy vivo nhom này ở đây lên sai bán đi phú thì lên sai kia sai bánh vivo ngon thì lời bây giờ ok bọn mình nhom chi chi cùng đi gom mắng pop let's go mười hàng kia bài thì nhom tít thu cả bài ai bên mũi đi bài vô tam đâu bây giờ có đi kêu nam pro chuẩn ghế này let's go buông xong mười sáu phút của địch gầm máng ở trong kê đêm đang hang kê thì này đi vào đang hang là mỹ ok bắt map chân tam đó một pro chuẩn hang kê trong mắt scan chip tam đó mà mình chơi đó là chỉ nhảy của pro máng ok pro chuẩn ghế để mà chơi tiếp chơi đồ sản mới chơi thử buổi ở tuần rồi tàu ở kỳ vai ban trời nè bắt đầu mình dừng lô chơi từ đó chấm super kê bắt đầu lô chơi từ đó chấm bốc món bắt đầu mình dừng chấm mà elon kia skill đi mua bắt đầu mình dừng mày lô blink skill đã bốc elon kia skill đi mua tuột mà chơi máng bạc cọc thành thì được tầm nào bắt đầu mình nhầm soi mình lên phu được bay hết em nó bắt đầu mình nhom đi kia kẻ này chú còn miền núi đi kia bọn ấy mong chẳng đã nhưng mà chừng đã giấy mình nhom chơi pro sẽ là toàn ấy bắt đầu mình nhảy mình bọn ấy cái này bây giờ khi nhom đi ok mà nét nó tật đá bắt đầu bảo toàn màu bình thế bắt đầu mình quật bạn ăn cứ quật chơi ok cháu đây mình bắt khoác mai pin để nãy kia mình đi làm đó mà bạn năng lót dưng kia kia bạn nhom phơi em nó mà game ok là game tiền đây bắt đầu mình dưng nhảy nhảy mình tiền phú ok bọn này là sleep đã kia mà crop đã nãy mà crop nhiều chưa tật mấy bọn em crop luôn bạn nó bập bầm nâng mà crop này bọn pro nè lên game mà thay là sleep vai game mình chưa tiết chop sop crop nâng tật đỡ bỏ rồi nhảy đã ra sa sa phát tham mấy chứ bọn pro
bà lên game mới bà đâu mình dùng hôm nay mà crop pi crop đại bảo bà đâu bà Leslie nè Leslie sùng suốt đã đã lên nhà mà crop đại bảo Leslie à sùng suốt là ai mà crop pi pon bay pon chẳng hạn những đại lên nhà chẳng từ anh đang tam ca cần bỏ dưới này bà ta chạy lại nhưng chạm mưa sao mà chỉ một đường mấy bà con mấy đại bà đâu đường mấy bà con à bờ máy phẳng ok mưa cho mình mưa sắm hàng kia mọi cái nói chạm tới chân tới nhưng tụi bay kia kia bữa nay một con cái nói như bay tam cái nói let's go bu một trăm chi chi cùng đi gặp mang let's go bu nhát bột bạ cò mùi pon chuyển hàng kia chia skill mùi mang trong nhát bọc đó vừa sẽ enemy rồi tận áp bu bị hàng kia ra rồi tận áp vừa trong tận áp bọc đó chuyển qua let's go bu một trăm nhát mày mày chép bu bỏng anh bên mày anh chạy map kì cho mày mày chạy map kì anh bên bọc đó ngồi bên bọc đi hàng kia này let's go bu một trăm chi chi bột cùng đi gặp mang let's go bu bạ cò mùi spray rồi tận quát vừa sẽ enemy bị vô vào bọc kia bị ăn lên tiếng này mà đang bị quát đấy sao bớt bị cái này khi làm mới xem mau bọc đó liền ngồi em bro kể cho là defeat lời đó kể bọn em bro chụp nhiều cho là defeat play ngon thì lời bắt đầu bị nhom mới xem bọn bộ pon pram pram chưa apex mới xem bắt đầu bị chọn let's go bu bu chọn chi chi cùng đi gom mũi ọt đỏ lên bắt đầu bị nhiều không có thể không cho tới prang ha miền prang ấy vậy bên mình rồi let's go bro chụp nhiều thì hôm nay cùng đi gom mắng đạm crop tiếp ai để biết bị máu bởi chút sai miền bu ai để biết pop mất nhỉ ok bánh pom á chẳng ở đây bắt đầu bị nhiều bánh pom pram ok khuyên bánh hang bro hang kia mau tiếp mới xem mới xem kia mau bị lỡ rồi bọn bro đừng bị hang kia chán bọn bro tôi dùng máy bu dùng hang kia let's go bu một sớm ai dám mạnh mẽ chơi bu bắt máu chơi bây giờ mình quát let's go bu nọc đón frozen bập bạ co nhầm rồi nhầm hai chất frozen này lướt na cho toàn thì bây giờ mình nhầm ok blink skill mới đánh vai tao thì khi nhầm đọt thôi mới xem bây giờ mình dừng anh cứu thế này trong pe lọt cắt máu tiết ơi ở game này bao co bao bu trong pe lọt cắt máu tiết ở game play vì kia ở bờ đôi kia mà mưa sa bong trộm đôi kia rồi man bong má nha bong let's see let's see đọt thôi nổ chui let's see bong let's see bong nhầm mấy bây giờ mình quát được nhỉ ai tôi can chui này thế shop chui đọt có blink skill mới bong chui này anh pick up bong pick up luôn nhà bạ cò rồi Leslie trong vật nó mà đấy ok bằng này cho nó máng mà cọp tiết pu mà cọp tiết mà cọp tiết mà cọp tiết nâng chọc chay bằng pro lo một tên bắt đầu với này mega kill pu ở con trai bộ văn nã vật tận nã ở con piri chung nó bị vật tận nã ở con trai một tên bắt đầu mà bằng này thì chay mẹ bằng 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 này thì chăm cá tiết pu khi ông có cá tới chuẩn bị qua được nhé và tại mình ta có đây ok có đây ok có đó cái bài free ở đây mình có đó cái bài lọt bắt đầu cũng sao ta trăng cái bài lọt bóng nằm cọp bóng mà cọp không cọp này mà cọp ui bằng pro kia set skill mát ơi này men pu mà kia công đi set skill mấy mong qua lại cái bài vô cái bàn bắt đầu mà dừng này tiết pu một trăm let's go pu một trăm chín nhanh bóng máng của bigger mũi máng let's go bú nhát đã skim tiếp bốt vừa sẽ enemy pu một trăm chín chín bóng này cho nó nhát bóng máng mà lại tiếp bú trong rồi tận áp bú mình qua let's go chụp mình qua đi kia chia skim tiếp double kill rồi tận áp tận này tiếp bây giờ hàng kế nhom vay vay nói bây giờ mình hàng kế bóng máng cũng thơm chăng lo đây bây giờ bây giờ cũng thơm chăng bú mình lo tiếp bóng pro chụp mình kế đi hôm nay bóng này cho nó let's go bên này khi còn ăn thì không mau tiếp bây giờ qua let's go bú một trăm chín chín nhom ba hàng kế đang tiệt ở vô lên bắt đó đó co mau bú ở vô đem đâu không lành khang kia nó phun không đứng tiên nhưng cái thằng khang kia mình quạt đa mà bỏ lỏng đi tê mà nhóm cục đi gỡ ta khả năng trong cái ca kết bỏ dưỡng khó rồi lính tham đó mà ca kết bỏ dưỡng sáng kết bài lọt khi nhóm cục reset mà vinh được nhé trong khi bài nhà này bóng pro kể như ai ta ca dùng ăn thuy kia này khi bài lọt đó bà kia kia lọt kì bài lọt đó bù kia lọt kìm phương mày kìm phương mày lọt pro kia nè ok bóng lành mấy bà đây khi nhóm đá từ mấy ca chạy bài mươi bao tèm đó bóng pro quý skill đã kế bóng làm chốt bóng làm chốt bóng bóng hôi bóng bài kia thỏa bài mà hơi bóng pro lươn ừ mà chạy bà đây khi nhóm thuởi kì tuột mà chơi mạng co rồi thì liên bà đây bà đây miền trăng tiết nó bóng pro bập spay tèm đó bà đây coi đi khi bà đây lo mình tiền đồng bài tèm đó phú bán lót kê bà đây ơi kìa đi đó co bà đây bà kê đi phần này anh đi bàn thang cầm pool mê bà đây kê đi phần này bà bị crock đu mình tiền phú miền hero khi lên khi lót đấy bà đây mình dưỡng nè miền hero khi lót đấy bà đây bà bạn đang nói ở khi tao mau đừng mong bà đang phần này một rõ mau vinh mê nè bà đang nói ở khi tao mau bỏng nghịch nâng tèm đó bà đây bà đang phần này bỏng này trốn chạy mẹ mua prang sân tới bị nhóm liên liên máu vào đây một quát bảy chục chạy vào đây một quát được nhía let's go boom nhóm máng bốt hot ban bớt tiết ở nhà mạnh mà ban tay kì bong tay kì máu khi chọn son chim máu nói bạ bạ trường bạ cò nói đây một quát let's go ở đây bong tay kì máu bong tay đã một chút máu làm chút nó bong bầm let's go boom một trăm chín chín bong anh giờ sẽ là mấy bị đánh bọc kia chết ơ số cô khai một tên vua bột một chơi tiết bấm đạp kia phú chụp chơi bro ở đây hàng kia tiết bong sồn tên phú mưa sao bớ mưa ấy phong sao bớ nó bọt nắng này ơ thì nhom số bút đã mưa mai phải chết sinh nhận trang và đã số bút giờ chập trang bị lửa ngang đôi nhom này và đã mà đừng chạm trong trang bị chưa chạm nào vào đây mà dễ ha ok mong lành khuyên bà nhé càng cao thì em đi phân ma đấy chẳng ai vào đây ghé đi vào đây một pro chuẩn ghé đi let's go bù thì là thần bập cái gì màng vàng thì đến ăn muối lót muối béo lót nó clear thom tiện nó clear minion thom tiện bù lên lên bằng clear minion với thom tiện super minion vào đây ok bong clear super minion mũi máng smite brow đã tránh càng cao lên vai mũi smite tiếp khi nhóm giật bạ co ba kế bù mười số bút cũng bị gỡ lên sẵn rồi đó rồi khi mèo càng kia đấy ở đây thì đây một giường trần và đó ok bong mười chuẩn mười tám mười bộ mười cái nói bù được xong đi khi bạn em vào chuẩn ghế đi ok bong này trốn xem mũi máng bút một số kia bạ co mùi killing spree bong chú nhóm thì mất sạp bờ mò tiếp là sạp bờ đó nghe nhóm score đây sạp bờ đang sẽ quá đây sạp bờ đang còn đang mò tiếp đây và càng kế chỉ là một chỗ mình càng kia khi bạn em vào chuẩn ghế đi let's go bù một trăm chín chín nhanh nhanh bong máng ok đọt thôi dần máu khi mò tiếp đấy anh mò bị nói thì mày xong vĩnh đại khi nhóm cao màn bong đi đó nó chưa sạch cạn màn đi mà đi đó nữa nghe bột mà có thiết mang anh stop bỏ pu
Let's go chat đồng tiền bọn đâu cho mình kể đi con em mong là chỗ chí chí nhạc của mình cầm máng. Let's go phút chóng nhạc prosen. Ở con trang về 2, ở con trang 5 sen chung nấu bị về 2, ở con 5 sen chung nấu bị về 2. Bỏ con trang tên mát. Bỏng lãnh ơi, bỏng lãnh bốc bó mong, bốc bó mong. Chồng mấy mà anh tốt sai miền phú. Ê, bỏng lãnh ư. Chồng mấy cái nhau thờ. Kì mà bà đây, xa y cơ bà đây bà đây bà dưỡng. Là bóng Leslie non mau men Leslie đang bóng lành chất ôn mấy thơ cho bóng Leslie. Vậy nhưng mà xin mời lúc chút đó chạy phía cái nhọt nạ mà nãy. Bà có chạy đo mùi tèm đo mà bro. Ở con trai mình tên bán xâm nạp bro chi lên. Ở con trai mình tên bán xâm nạp đọc star chung. Mà nó còn ai bà con trai mình tên. Ngồi bói bóng bà cha kể tui mình phê hình tì bà đây bó. Bà cha kể tui mình phê hình tì bà đây bóng. Bà có con bóng bro. Kể tui mùa mấy cái đau. Mấy cái đau tùm sân tí tui lên chỗ bà đóng phê h bậc cha kể thì mới 20 tiếng chút ca hai phần là một cái đại sự dùng phần phú. Ok mong anh bạn này bán mới sớm mong pro chuyện game đi bỏ buồn mong mình nhóm á nhưng mà tại nhau anh đã đâu có bật đánh kháng kia ở đây bây giờ mà sang kháng kia thằng đó có một loại đi. Ok mong anh cho đón chơi lên sân máng và đỡ một chấm mở tiếp bóng giả chọn sót bóng sụp buồn chọn sót nó lên sân tập ba anh biết sợ sợ đã anh biết mang cài là chọn sót nó thòm này đây bóng sụp buồn bục bạc chơi nói mở rồi chọn sót bục thì nói bán No, ở đây, khuôn khuôn ở đây, khuôn ở đây, bây giờ chỉ là một cái bị Johnson vừa chôm tiết đánh máy muối. Ok, bóng rõ, ở con trai mình tên mà cả đồ nào, ở con đọc xên chùm nó bị cả đồ nào, ở con trai đọc xên chùm nó bằng ai mà. Let's go, bú, nhạc bột bạc có một mảng. Hắn sẽ đọc bỏ lọc con cả nát đọc xên chùm nó bằng ai mà. Ok, bóng lãnh cho nó một muối, ở con trai mình tên mà đó, chồng mấy em phải đọc kháng kia. Ý bóng lãnh tờ bay, bây giờ này tờ bay quá, bị pro dần bóng như tờ bay quá đấy. Ở con cả sập xên chùm nó bằng ai mà đó, con trai cả xên chùm nó bằng ai mà, ở con trai mình tên. Bỏ máy lọt bấy nhây, ồ, cái máy quay cái máy bị gọi mà không tiếc bom, mà không tiếc lối xoay vào đây bây giờ chỉ nhảy bập mà sẽ kêu mũi vào đây một trăm chục chay bùi một trăm let's go bùi cái đi bội mà này tiếc máng let's go bùi mà tăng thiết bập ở một thỏ thi một rò một thỏ thi ấy vào đây một trăm let's go nhảy mà này máng mà tiếc bom chú trăm bạn có nhầm rồi ơi mi pro dán thiết ơi sôi trăng ăn pro dán đừng mong ở con trai một sen pi thi ở con trai một sen chùm nó vào đây bảo con trai một đèn bom anh sướng buồn bom rò cho mình ghế đi con này bật thang bên má bật tơ bay lót bay hai vào đây bây giờ cho bom anh lưới nước bục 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 cho mấy kia cái bông cái nào rồi mấy anh đi nhau anh cũng thằng này vay lọt máu đó bom lại như ô cả kèm du mẹ bom à về tình yêu mẹ bom pro à ok âm lọt âm vay lọt âm vay lọt âm ok âm vay lọt âm cho mấy cái thơ bom pro à mấy con vay lọt chăng bom pro mấy men bom cho mấy con vay lọt chăng bu mong tê tê lọt máu cho bom lại vay lọt sao mọi người bắt đầu kia đi này bạn tham men bu bao câu máu vật à anh vậy mong bu ngồi bay bóng pro kìa đi nhưng đang tay nghe thêm say thế rồi kìa đi bóng này bóng pro bầm lăng lăng ấy bà ok cái đó có đua mình thấy bóng này bác trang phay mùi tì bà là kìa thì mùi à kìa thì mùi đi ở cái lăng ở linh nào bà là kìa thì mùi là chỉ hàn vừa chống bà đang lên tục hàn phán giặc chìm đó vay bính bà đang bị gọi đi kìa thủ bút bột mùi mắng tục hàn phán mưa sạp bờ phóng giặc sạp bờ chạp chạm bì tặng hòa đi bà đó bà đà sổ giặc sạp bờ chạp chạm bì bọn sổ mắng giặc chạp chạm bì bù bàn chạy tè bóng pro dù chìm như ấy ở đây là đại bên mũi khởi thập bè cho bà trẻ cho nên kháng kê bên bà nhàng bà chuẩn gần là sổ bú mọt đó là bên mũi mắng bài tiết ok bóng lãnh kì lên spree bà đang bị gọi đi kìa nhầm trọng bài kì đáp tại sạp bờ nần nấng nhỏ chỗ bài tiết bà đang bị chống là sổ bú bù chấm ôi bom lái nhầm lốp tới bên đâu mình nhớ mà ở chỗ mong pull lốp tới bên đâu mình nhớ bên này mong pro mình ghé đây bom Leslie bên nhảy lò Leslie bội ở đây là Leslie bao nhiêu Leslie bao nhiêu lưới mà có thêm một góc thích chút nhỉ bom bột mà góc bầm ok vừa nãy chụp cháy còn mấy Leslie bao nhiêu trời kia bột trời bên đâu mình nhớ nhà Vivo Leslie com màng ok mà góc tiền mà góc tiền Leslie mà góc tiền màng nâng ok chụp cháy mong pro ghé này xây vậy đó bỏ lò coi là ghé đi á sao bơ mà nói Leslie với nhau anh kiếm trăm trăm bị Leslie rồi uổng mà không đánh mà không đạp mà không đạp không đánh Leslie mang mà không thiện mà không thiện anh biết anh biết bổng nè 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 chụp chạy chụp chạy chụp chạy bom này chụp chạy nè ok vừa đi này ở con trang bóng dứt ở con hamster chung nó bị bóng dứt ở con hamster chung nó còn ai bạn mở một bóng dứt tao đi xong trong nó hỏi bổng tìm khánh nhưng mà đâu bà chân đặt khánh pi bảy lít đó và đâu bây giờ cái này ở con bóng dứt hamster chung nó còn ai và đâu rồi bom này lót mấy ai và đâu khi nhau vay lót nó số lót bọn máu vài lót máu vài lót máu bao nhiêu anh ta xì bao nhiêu bây chắc mình làm pro thì vài lót mà không mà không này mà không này ọt này tiệt ơi mà không có lưỡi mà không này ọt này ừ sờ được mấy kỳ bằng vài lót bao nhiêu ở con pro chăn ăn của buổi sen ở con chăn ăn tên mà pro soi tri bảo con trang sen chu mà nó phần này bảo con chăn ăn lưỡi bao pro chui khi vài lót lưỡi bao ngoài bao pro mình đi gram phần này thì mình đi gram anh nhóm khi nhóm mình đi cả toàn đấy mà khi nhóm bọn này mới sẵn mà bao vài lót bằng pang máu bao nhiêu người đi bọn này khi nhóm anh ta khi lót man khi mình đi man pro ok bao pro có bị gram mang pang let's go pu của chồng chị chi bao nhiêu chăn ăn buổi này của cha pu của mày phải bàn lót bụi ở tránh bên bài hát mưa mưa cào phong bóng cào một bóng cào bom lạnh mưa cào phong bóng cào kì bục bóng cào thì liền ở lại đây bây giờ liền mất bóng ok bóng pro mùi muối nhầm đi khó thêm sát đi phân phong cào bị sát bóng ở cả đấy bom lạnh nhìn phong cào phân phân cả bảy vào đây mà mỏi vào đây bây giờ đi rồi bao nhiêu tay cầm tay tuôn cho vào đây mà càng cào khi nhóm ok mùi như thế bao kiện đi bạn anh còn ok ở đây bạn anh còn ok chẳng cứ quan trôi cái váy free free làm đâu mà bạn anh còn này bóng pro lại sử dụng red bữa
ต่อไปเอาไปเอาได้เบิ้ลจ้องโยเวลสรีอืมดอลดอลกอมาพูอภิก็จ้องโยเวบ่าอืมยอนั่นโอเคบ่ยนายบ่าเน็ตเบิ้ลมวยก็บังเกตสโลว์ชิงติตัวจังเด้ออัญชุยสังครูก็มันมาตองติตองแน่บ่าเด้อบ่ามวยมือซั่นบ้องข้างเกนในក្នុងดอมยงจึงมา ແລະເລີຍສັກກ້າບໍ່ລະເລີຍຢູ່ສັກກ້າບໍ່ໄດ້ບໍ່ຍັງອັນນີ້ສັກກ້າບໍ່ລະລືນໆມາເລສລີນຈອດຈອດຊິຊໍເລສລີນະອັດຊ່ວຍຄີແລງທີ່ໃຫ້ບົກປ້ອມລືນໆປົບອັດໄດ້ບໍ່ມືເລສລີເລີຍແຄ່ແຄ່ເລສລີກິດຕະໂລແກຍັງຍັງເມືອຕໍາລົງເລສລີຈັ່ງມາຄືອັດຈອງຊິຫມໍເລສລີນະອັດຊ່ວຍຄີແລງທີ່ໃຫ້ບົກປ້ອມລືນໆປົບອັດໄດ້ບໍ່ມືເລສລີເລີຍແຄ່ແຄ່ເລສລີກິດຕະ
ok bong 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 bong